Shalom, selamat pagi Bapak Ibu saudara sekalian yang dikasihi dalam Tuhan. Senang sekali kita boleh bersama-sama berkumpul meskipun secara virtual di dalam ibadah klasis priangan pada hari ini. Baik, kita akan memulai ibadah kita pada hari ini dengan memuji nama Tuhan, suci, suci, suci. Oh,
kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai saudara sekalian. 我们的帮助是在乎依靠造天地万物之耶和华的名，但愿我主耶稣基督的恩惠、天父上帝的慈爱、圣灵的感动与你们同在。 Amen. Bapak Ibu saudara sekalian yang dikasihi dalam Tuhan, tema kita pada hari ini adalah keluarga sehati. 主内的弟兄姐妹们，今天我们讲到的主题就是合一同心的家庭。 Kita hari ini mau sama-sama belajar bagaimana sebagai keluarga kita mau sehati di dalam Tuhan. 我们要一起学习，我们组织一个家庭，我们怎么样来学习同心的家庭。 Ayat pembuka yang akan kita sama-sama mengawali ibadah kita terambil dari Roma 15 ayat 5 sampai 7. 今天使你经文提至罗马书十五章第五到第七节。 Semoga Allah yang adalah sumber ketekunan dan penghiburan mengaruniakan kerukunan kepada kamu sesuai dengan kehendak Kristus Yesus, sehingga dengan satu hati dan satu suara kamu memuliakan Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus. Sebab itu terimalah satu akan yang lain, sama seperti Kristus juga telah menerima kita untuk memuliakan Allah. 但愿赐人来安慰的神，叫你们彼此同心，效法基督耶稣，一心一口荣耀神。我们主耶稣基督的父，所以你们要彼此接纳，如同基督接纳你们一样，使荣耀归于神。 Sungguh indah apabila kita sebagai satu keluarga bisa bersehati. 是多么美好的事情，如果我们一个家庭，我们能够同心的来敬拜上帝。 Mari kita bersama-sama memuji Tuhan dari KJ 318, berbahagia tiap rumah tangga. Dan memenungsingkan KJ 314, berbahagia tiap rumah tangga. Oleh Tuhan, kita menyadari selama sepekan ini kita banyak melakukan dosa dan pelanggaran. 主内的弟兄姐妹们，我们借得到，在这个一星期里面，我们有跌进在这个犯罪里面。 Sebelum kita memasuki ibadah kita lebih jauh lagi, mari kita merendahkan diri di hadapan Tuhan. 在我们还没有进入这个崇拜之前，我们谦卑的来到主的面前。 Mari kita mengakui segala dosa dan pelanggaran kita di hadapan Tuhan. 我们在上帝的面前，我们要认罪。
Saya berikan waktu dan kesempatan bagi Bapak Ibu untuk boleh mengakui dosa secara pribadi di hadapan Tuhan. 我给你们时间，可以在上帝的面前，我们认罪祷告。 Mari kita berdoa. 让我们进入祷告。 Tuhan Allah Bapa kami yang bertata dalam kerajaan surga yang mulia, kami menyadari ya Tuhan, kami ini manusia yang lemah dan terbatas. Begitu banyak dosa dan pelanggaran yang kami lakukan di hadapan Tuhan. Bukan hanya selama sepekan ini, tetapi seringkali kami tidak menyadari bahwa apa yang kami lakukan mendukakan hati Tuhan. Mungkin kami melakukan tindakan kejahatan yang terselubung, atau mungkin ada di antara kami yang mempunyai sikap perilaku yang mendukakan hati Tuhan. Oh Tuhan, kami menyadari segala apa yang kami lakukan ini. Kami menyadari setiap dosa dan pelanggaran kami. Kami serahkan ya Tuhan kehidupan kami seutuhnya ke dalam tangan Tuhan. Tuhan, tolong layakkan kami dan kembali sucikan kami sehingga kami boleh layak untuk hidup di hadapan Tuhan. Ya Tuhan, kiranya Engkau boleh mengampuni segala dosa dan pelanggaran kami. Kiranya Tuhan berbelas kasihan kepada setiap kami. Terima kasih ya Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Bapak Ibu jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, bagi setiap kita yang telah mengakui dosa dan di hadapan Tuhan, mari kita semua bangkit berdiri. 主内的弟兄姐妹们，我们已经在上帝的面前，我们已经认罪祷告，我们全部站立。 Tersedia berita anugerah yang terambil dari Injil Matius. Injil Matius pasal yang ke-6 ayat ke-14 sampai 15. 恩典信息取自马太福音第六章14到15节。 Karena jikalau kamu mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di sorga akan mengampuni kamu juga. Tetapi jikalau kamu tidak mengampuni orang, Bapamu juga tidak akan mengampuni kesalahanmu. 恩典信息，你们饶恕人的过犯，你们的天父也必饶恕你们的过犯；你们不饶恕人的过犯，你们的天父也必不饶恕你们的过犯。 Mari kita meresponi berita anugerah ini sekaligus mempersiapkan hati untuk mendengarkan firman Tuhan. 让我们回应恩典信息，我们唱诗，耶稣爱我，我知道。 Meski ku kecil lemah, tapi
Pagi Bapak Ibu sudah yang terkasih. 主内的弟兄姐妹们早上好平安。 Dimanapun berada Tuhan memberkati. 无论你在哪一方面也好，上帝祝福你。 Kita bersyukur sekalipun dengan keterbatasan, namun kita tetap bisa beribadah kepada Tuhan. 我们要感恩，虽然一切都是很限制的，但是我们仍然能够上场崇拜。 Firman Tuhan hari ini dengan tema keluarga sehati. 今天讲到的主题就是合一的家庭。 Dan saya dasari dari Kisah Rasul pasal 18 ayat 1 sampai 4, kemudian ayat 18 sampai 20 dan ayat 24 sampai 26. 我其实就是在使徒信经。 Pasal 18. 第十八章第到第四节，十八到二十节，二十四到二十六节。 Namun sebelum membaca kita berdoa, kita mohon pimpinan dan pertolongan Tuhan. 在还没有进入祷告崇拜之前，我们祷告求上帝带领。 Bapa di surga, kami sungguh bersyukur berterima kasih untuk anugerah Tuhan yang berlimpah dalam kehidupan kami. Kami tahu kami ada sebagaimana kami ada karena rahmat Tuhan kepada kami. Kami bersyukur ya Tuhan, sekalipun dalam keterbatasan kami beribadah secara onsite, tetapi kami tetap bisa beribadah secara online pada hari ini. Kami telah membuka firman-Mu, biarlah Tuhan menolong kami agar bagian firman Tuhan yang kami baca ini dapat kami mengerti. Oleh sebab itu kami mohon Tuhan, bukalah mata rohani kami, celikanlah telinga rohani kami, supaya kami sanggup mendengarkan sabda-Mu. Urapi hamba-Mu yang menyampaikan firman maupun juga hamba-Mu yang menterjemahkan. Tuhan pakai menjadi alat berkat. Bapa surgawi, bersabdalah kepada kami sebab kami hamba-hamba-Mu, kami telah siap untuk mendengarkan firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Kisah Rasul pasal 18 ayat pertama sampai ayat yang keempat. 使徒信经十八章第一到第四节。 Kemudian Paulus meninggalkan Athena lalu pergi ke Korintus. Di Korintus ia berjumpa dengan seorang Yahudi bernama Aquila yang berasal dari Pontus. Ia baru datang dari Italia dengan Priscilla istrinya karena Kaisar Claudius telah memerintahkan supaya semua orang Yahudi meninggalkan Roma. Paulus singgah ke rumah mereka, dan karena mereka melakukan pekerjaan yang sama, ia tinggal bersama-sama dengan mereka, dan mereka bekerja bersama-sama karena mereka sama-sama tukang kemah. Dan setiap hari Sabat, Paulus berbicara dalam rumah ibadat dan berusaha meyakinkan orang-orang Yahudi dan orang-orang Yunani. 使徒行传十八章第一到第四节，自是以后，保罗离了雅典，来到哥林多，遇见一个犹太人，名叫亚基拉，他身在本都，因为克劳地命犹太人都离开罗马，行进带着妻子百基拉从意大利来，保罗就投奔了他们，他们本是制造帐篷为业。 保罗因与他们同业，就和他们同住做工，每逢安息日，保罗在会堂里辩论。 劝化犹太人和希腊人。 Ayat 18 hingga 20, Paulus tinggal beberapa hari lagi di Korintus, lalu ia minta diri kepada saudara-saudara di situ dan berlayar ke Syria sesudah ia mencukur rambutnya di Kenkrea karena ia telah bernasar. Priscilla dan Aquila menyertai dia. Lalu sampailah mereka di Efesus. Paulus meninggalkan Priscilla dan Aquila di situ. Ia sendiri masuk ke rumah ibadat dan berbicara dengan orang-orang Yahudi. Mereka minta kepadanya untuk tinggal lebih lama di situ, tetapi ia tidak mengabulkannya. 18到20节，保罗又住了多日，就辞别了弟兄，坐船往西里去。百基拉、亚基拉和他同去。他因为许过愿，就监各里剪了头发，到了以弗所，保罗就把他们留在那里，自己进了会堂和犹太人辩论。众人请他多住些日，他却不允许。
ayat 24 hingga 26. Sementara itu datanglah ke Efesus seorang Yahudi bernama Apolos yang berasal dari Alexandria. Ia seorang yang fasih berbicara dan sangat mahir dalam soal-soal kitab suci. Ia telah menerima pengajaran dalam jalan Tuhan. Dengan bersemangat ia berbicara dan dengan teliti ia mengajar tentang Yesus, tetapi ia hanya mengetahui baptisan Yohanes. Ia mulai mengajar dengan berani di rumah ibadat, tetapi setelah Priscilla dan Aquila mendengarnya, mereka membawa dia ke rumah mereka dan dengan teliti menjelaskan kepadanya jalan Allah. 24到26节， 有一个犹太人名叫亚波罗， 来到以弗所， 他生在亚历山大， 是有学问的， 最能讲解圣经， 自然已经在主的道上受了教训， 心里火热， 将耶稣的事详细讲论教训人， 只是他当晓得约翰的洗礼， 他在会堂里放胆讲道， 百基拉亚基拉听见， 就接他来， 将神的道给他讲解更加详细。 Sampai di sini pembacaan firman Tuhan. Yang berbahagia adalah setiap orang yang membaca firman Tuhan, merenungkannya dan melakukannya dalam hidup sehari-hari. Haleluya. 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 Saudara sekalian, keluarga yang sehati bagi saya dimulai dengan tiga hal. Dimulai dengan iman yang sama. Kemudian pertumbuhan iman yang sungguh. Dan kemudian saling melayani atau melayani bersama-sama. 然后就是我们怎么样的能够互相侍奉上帝。 Tahun 1978, 在1978年的时候, 42 tahun yang lalu, tatkala saya masih remaja di gereja Bungur ini, 在42年前, 当我还是少年在这个蒙恩堂教会的时候, saya mengikuti seminar yang diadakan oleh LPMI, Lembaga Pelayanan Mahasiswa Indonesia. 我参加了这个培训班。 Kala itu pembicaranya adalah Bapak Yosrona. 那时候讲到的就是 Yosrona 先生. Saya masih ingat sekali bahwa temanya adalah love, sex, and dating. 我还记得那一天的讲题就是爱、性与约会. Sudah sekalian pelajaran yang tidak pernah saya bisa lupakan hingga hari ini. 而且我觉得那一堂课我是不曾经能够忘记掉的. Karena dia memberikan guider yang terus membekas dalam otak saya. 因为他听够了寻找伴侣的指南. Kalau mencari pasangan dikatakan ada rumusnya. 如果你要找伴侣，他就是怎么样的引导你. Rumusnya sederhana A B C D E F. 而且他的理论是很简单的，就是 A B C D F. A itu age, umur. 就是 A 就是年龄. B nya background. B 就是背景. C nya karakter. C 就是我们的性格. D nya dedikasi. D 就是怎么样奉献. A nya edukasi. A 就是受教育. F nya faith. F 就是我们的信仰. Nah, sudah sekalian, bahwa menjadi keluarga yang harmonis, keluarga yang diberkati Tuhan, harus penuh dengan A, B, C, D, E, F ini. Jika anda ingin membangun keluarga yang harmonis, keluarga yang diberkati Tuhan, anda harus penuh dengan A, B, C, D, E, F ini. Jika anda ingin membangun Tetapi bagi saya perlu satu hal, yaitu G, itu growth, pertumbuhan. Tapi untuk saya, saya harus menambahkan satu G, yaitu bagaimana kita berkembang. Kalau keluarga sama-sama seiman tetapi tidak bertumbuh dalam pertumbuhan rohani, semuanya sia-sia. Jika keluarga, keyakinan kita sama, tapi dalam hati kita tidak berkembang, itu juga tidak mungkin. Kalau sudah bertumbuh, maka kita bisa melayani Tuhan dengan baik sehati. Jika keyakinan kita berkembang, maka kita bisa melayani Tuhan dengan baik sehati. Pada masa pandemi COVID-19 ini, 在这个肺炎的疫情下,
Secara segi positif sudah sekali memang ada segi positifnya tatkala ada pembatasan sosial, kita berada di rumah, maka selalu kita berinteraksi dengan anggota keluarga lebih intens lagi. 在这个积极的方面来讲, 也是提供了我们家庭成员每天都可以在一起。 Suami yang biasanya atau papa yang biasanya kerja tetapi selalu ada di rumah. 所以父亲平常他是在外面工作的，现在他待在家里。 Dia akan lebih mengenal anak-anaknya. 所以他将更认识他的孩子们。 Lebih gampang menyelesaikan masalah kalau ada di tengah-tengah keluarga. 所以如果家庭发生了什么事情，我们彼此可以解决。 Tetapi juga ada masalah negatifnya sudah sekalian. 但是也是有消极的一面。 Karena selama 24 jam tatap muka bersama dengan anggota keluarga. 因为在24小时里面，我们每天的见面。 Sehingga rentan sekali menimbulkan gesekan-gesekan. 所以很容易的就会造成了这个摩擦的问题。 Kita selalu berada di rumah, kerja dari rumah, belajar dari rumah, beribadah di rumah, selalu di rumah. Pertemuan-pertemuan itu sudah sekalian bisa membuat juga hal-hal yang tidak baik dalam gesekan keluarga. 我们时常在家里，我们学习在家里，我们工作在家里，我们做一切事都在家里，所以家庭的每个成员都很容易发生这个摩擦。 Nah, sudah sekalian, demikian juga masalah hal yang lain, efek dari pandemi ini. 所以将造成了这个疫情的这个不好的效果也是有。 Banyak orang yang di PHK. 很多人他被炒鱿鱼。 Banyak orang yang kekurangan pemasukan lagi. 很多人他的家庭收入也是减少了。 Masalah ekonomi keluarga atau keuangan keluarga bisa gampang menimbulkan emosi keluarga. 而且这个家庭的这个财务就是很容易使到这个家庭的这个情绪不平均。 Sudah sekalian, pandemi COVID-19 ini menimbulkan begitu banyak masalah, termasuk juga masalah perceraian atau KDRT di tengah-tengah keluarga. 主内的弟兄姐妹们在这样的疫情之下，导致了很多这个不愉快的事情，甚至有这个离婚的这个现象出现。 Sebagai keluarga yang diberkati Tuhan, kita perlu mewaspadai kemungkinan-kemungkinan yang muncul dalam kehidupan kita yang mengganggu akan kesehatian keluarga. 作为一个由上帝祝福的家庭，我们需要意识到这个可能出现的问题，可能影响到我们这个和睦的家庭。 Firman Tuhan hari ini kita akan belajar dari kehidupan keluarga di Kisah Rasul. 今天我们这个合一的家庭，我们要学习从这个使徒信经。 Dalam Kisah Rasul ada dua keluarga yang menonjol soal kesehatian. 在这个使徒行传里面有两个著名的家族，就是他们怎么样的同心。 Yang pertama adalah keluarga Ananias dan Safira. 第一个家庭是安拿尼亚与撒菲拉家庭。 Mereka sehati namun sehati untuk mendustai Allah. 他们是同心，但是他们是同心欺骗了上帝。 Dan keluarga yang kita pelajari hari ini adalah keluarga Priscilla dan Aquila. 今天我们所要学习的就是亚基拉与百基拉的家庭。 Mereka sehati melayani Tuhan. 他们同心的怎么样侍奉上帝。 Siapa Aquila dan siapa Priscilla? 是谁呢？亚基拉与百基拉。 Mereka dikatakan berasal dari Pontus. 他们是从这个成都来的。 Dan mereka kemudian tinggal di Roma. 然后他们居住在罗马。 Karena Kaisar Claudius memerintahkan supaya semua orang Yahudi meninggalkan Roma, kemudian mereka pindah ke Korintus. 但是由于克劳帝王帝命令所有犹太人离开罗马，所以他们就搬。 Aquila dikatakan sebagai seorang Yahudi dan punya istri adalah Priscilla. 亚基拉他是犹太人，而且他的妻子就是百基拉。 Dalam Alkitab seringkali disebutkan nama mereka berdua, Aquila dan Priscilla. 在圣经里面时常提及他们这个两个人的名字亚基拉与百基拉。 Kadang-kadang sudah sekalian nama Priscilla disebut lebih dahulu daripada Aquila. 但是时常我们也看到这个百基拉的名字时常被称呼。 Pasti Priscilla seorang sosok wanita yang luar biasa. 当然这个百基拉她是一个非凡的一个妇女。 Sudah sekalian mereka punya pekerjaan yang sama. 主内的弟兄姐妹们，他们有同样的这个
事业。 Sama-sama membuat tenda. 就是他们也是一起制造这个帐篷。 Ada kesehatian yang luar biasa dalam mencari nafkah. 而且他们在这个找吃的方面，这个同心。 Tetapi lebih lanjut kita akan belajar beberapa hal mengenai keluarga Priscilla dan Aquila yang saat ini. 但是接下来我们要学习就是怎么样亚基拉与百基拉的榜样。 Yang pertama mereka punya iman yang sama. 第一就是他们有这个同样的信仰。 Banyak penafsir berpandangan bahwa Aquila dan Priscilla percaya kepada Tuhan lewat penginjilan yang dilakukan oleh Rasul Paulus. 而且他们也很多也是解释得到这个百基拉与这个亚基拉，他们能够认识，就是通过这个使徒保罗。 Karena mereka seprofesi dengan Paulus itu membuat tenda. 因为他们有同样的职业，就是制造帐篷为业。 Sudah sekalian tatkala bersama-sama Paulus punya kesempatan untuk mengabarkan Injil kepada mereka. 然后保罗就有机会向他们传福音。 Karena Paulus punya moto, celakalah aku jika aku tidak memberitakan Injil. 因为保罗的座右铭，如果我不传福音的话，对我有灾祸。 Saya percaya sekali sudah sekalian Paulus bukan hanya bicara mengenai Injil lewat lisan, tetapi juga berbicara lewat kehidupan Paulus yang indah. 我相信保罗他传福音不只是他的用口传讲，但是在他这个生活行为上，他也是正视出来了。 Mereka menyaksikan kehidupan Rasul Paulus sehingga akhirnya mereka percaya kepada Tuhan. 他们可以见证这个保罗的生活，然后呢，亚基拉与百基拉就信任了上帝。 Sehingga mereka menjadi manusia baru dalam Tuhan. 使得他们成为更新的人在上帝的面前。 Didapat dikatakan sudah sekalian Priscilla dan Aquila memiliki iman yang sama dan juga memiliki buah yang sama yaitu pertobatan di dalam Tuhan. 也是有写到就是亚基拉与百基拉，他们同心的信任上帝，他们同心的悔改，而且他们同心的怎么样在上帝的面前。 Iman dan pertobatan Priscilla dan Aquila merupakan kekhususan yang terjadi dalam bagian ini sudah sekalian. 就是怎么样他们两夫妇的这个悔改与信仰，就是很特征的。 Karena seringkali suami dan istri tidak sama-sama menyerahkan diri kepada Tuhan. 就是怎么样他们两夫妇可以在同一个时间献上他们自己给上帝。 Ada kalanya istrinya dulu percaya Tuhan, baru kemudian membawa suaminya. 有时候妻子先信任上帝，然后才带领她的丈夫信任上帝。 Ada kalanya suami dulu percaya kepada Tuhan dengan setia beribadah, begitu rajin menghidup yang saleh, hidup yang penuh integritas, dan kemudian istrinya melihat dan kemudian percaya Tuhan. 然后有的时候是丈夫他先信任上帝，从他的生活上他是多么虔诚的对上帝侍奉上帝，然后他的妻子看见了，他妻子也是信任上帝。 Seperti yang dikatakan dalam 1 Korintus pasal 7 ayat 14, karena suami yang tidak beriman itu dikuduskan oleh istrinya dan istri yang tidak beriman itu dikuduskan oleh suaminya. 就是如果不虔诚， suami yang tidak beriman dikuduskan oleh istrinya. 就是没有信仰的丈夫怎么样的让他的妻子来。 Istri yang tidak beriman dikuduskan oleh suaminya. 就是没有信仰的妻子怎么样丈夫来造就他。 Ada juga sama-sama percaya kepada Tuhan sejak masa remaja, kemudian jatuh cinta dan kemudian menikah. 有时候也是在教会见面，在少年的时代，然后他们成长，然后怎么样在教会里举行婚礼。 Salah satu rahasia kebahagiaan keluarga adalah tatkala suami dan istri benar-benar hidup di dalam Tuhan. 就是和睦家庭的一个密切，就是怎么样的，如果妻子与丈夫两个人都能够生活在这个上帝里面。 Tetapi tidak sedikit keluarga-keluarga Kristen yang hidupnya tidak harmonis. 但是很多这个 和睦家庭，基督家庭也是他们的生活并不和睦。 Karena salah satu pasangannya tidak sungguh-sungguh hidup dalam Tuhan. 因为其中之一，他们的配偶不是真的生活在这个上帝里面。 Berapa banyak suami-suami yang mengeluh mengenai kehidupan istrinya? 很多的丈夫他就怎么样埋怨他的妻子。 Kekanak-kanakan, bawel, rewel, sembrono, boros dan sebagainya. 他埋怨他的妻子优雅。 幼稚啰嗦唠叨浪费爱管闲置怀恨骂人等等。
Sebaliknya, berapa banyak istri-istri yang menahan tangis, menyimpan akar-akar kepahitan dalam hidupnya karena suaminya belum hidup benar-benar dalam Tuhan. 另一方面呢, 有的妻子她就怎么样忍住了眼泪, 因为真的她的丈夫 的生活还是不是在这个上帝里面. Istrinya menangis karena suaminya suka mabuk, suka main perempuan, suka mukul, suka minum dan sebagainya. 她的妻子哭了，因为她的丈夫喜欢赌博、玩女人、傲胆、是粗鲁等等. Jadi rahasia kebahagiaan hidup keluarga Kristen dimulai tatkala suami dan istri mempunyai iman yang sama, pertobatan yang sama, dan kehidupan iman yang indah. 就是如果和睦的家庭，它的密切就是说，如果 这个家庭里面有同样的信仰，同样的悔改，同样的在心灵上能够成长。 Alangkah indah dan bahagia kalau suami dan istri memiliki hidup yang baru. 是多么的美好，多么幸福的问题，如果妻子与丈夫能够活在上帝里面。 Ada buah roh dalam kehidupan, ada kasih, sukacita, kesabaran, kelemah lembutan, kesetiaan dan seterusnya. 而且我们可以看他们怎么样结出了这个圣灵的果子，有喜悦、忍耐。 Tetapi alangkah celakanya kalau ada anggota keluarga pasangannya tidak sungguh-sungguh hidup dalam Tuhan. 但是那是有灾祸了，如果其中之一他不是真的活在这个上帝里面。 Satu hari ada seorang ibu datang kepada pendetanya. 有一天有一个妇女她来到牧师面前。 Dia mengeluh kepada pendetanya karena suaminya belum percaya Tuhan. 她埋怨 她的丈夫因为还是不能够接受上帝。 Dia ingin supaya bapak pendeta memberikan nasihat kepada suaminya supaya suaminya mau percaya Tuhan. 她就很想这个牧师怎么样的教训她的丈夫，传福音给她的丈夫。 Pada kesempatan lain, pak pendeta datang kepada suaminya minta supaya suaminya mau percaya Tuhan. 然后有一个时刻，怎么样牧师来到她的丈夫面前，就劝解她怎么样来接受上帝。 Sudah sekalian mengejutkan hati pak pendetanya, dia mendengar bahwa suaminya mengatakan, ngapain saya menjadi orang Kristen? 然后这个牧师就很吃惊，当他听到了这个丈夫怎么样的回答，这个牧师，为什么我要做一个基督徒呢？ Kalau istri saya itu suka ngomel, bawel, suka ngungkat-ngungkat masalah lalu. 就是我的太太，她是怎么样的啰嗦，好像小孩子，而且她很喜欢提起以前的事情。 Sudah sekalian keluarga Aquila dan Priscilla, keluarga yang sehati. 主内的弟兄姐妹们，怎么样亚基拉与百基拉的家庭是多么的和睦。 Karena mereka punya hati yang sama beribadah kepada Tuhan dengan setia. 因为他们有同样的信仰，怎么样来敬拜上帝。 Dan mereka punya hidup yang baru dalam Tuhan. 而且他们在上帝的面前有更新的生活。 Hal yang kedua. 第二件事就是。 Mereka memiliki pertumbuhan iman rohani yang baik. 他们在这个心灵上的成长有很好的表现。 Mereka tidak hanya memiliki iman, pertobatan, kehidupan yang baru yang sama, sudah namun juga mereka memiliki pertumbuhan rohani yang baik. 他们不只是有同样的信仰，但是我们可以看在这个心灵的成长，他们是有同样成熟。 Karena mereka sama-sama dengan Paulus, selalu bersama-sama dengan Paulus, sehingga mereka banyak belajar dari Paulus. 因为他们时常同这个使徒保罗在一起，所以他们学习到很多的东西从这个使徒保罗。 Dalam Kisah Rasul pasal yang ke-18 ayat 11 dikatakan, maka tinggallah Paulus di situ selama 1 tahun 6 bulan dan ia mengajarkan firman Allah di tengah-tengah mereka. 使徒行传18章1节，保罗在那里住了10年6个月，将神的道教训他们。 Lalu Paulus mengajar firman Tuhan di tengah-tengah mereka, itu termasuk Priscilla dan Aquila. 所以当 保罗他怎么样传讲上帝的道的时候，已经包括了进去亚基拉、百基拉。 Kita bisa bayangkan setiap hari mereka belajar firman Tuhan selama 1 tahun 6 bulan sehingga akhirnya mereka bisa mengenal kitab suci, mereka boleh bertambah, boleh bertumbuh dalam pertumbuhan iman mereka. 我们可以想象得到在这个1年半里面他们怎么样的向保罗学习这个信经，所以在他们信仰方面，在他们心灵方面怎么样成长和成熟。 Dan kalau kita melihat akan kedewasaan iman mereka tatkala mereka berhadapan dengan Apolos. 所以我们可以看他怎么样的成熟在这个心灵上，他们怎么样的对待这个亚波罗。
Dalam Kisah Rasul pasal 18 ayat 24 sampai 26 di sana disebutkan seorang bernama Apolos. Di sini Sudusingjuang 24-26节有讲到一个犹太人名叫亚波罗. Siapa Apolos? Apolos是谁呢? Dia seorang Yahudi dari Alexandria, seorang terpelajar. 他是亚历山大的人，而且他是有学问的人. Seorang yang fasih berbicara, seorang yang mahir dalam kitab suci. 他是最能讲解圣经的人. Seorang yang memiliki semangat berbicara dan dengan teliti mengajarkan tentang Yesus kepada orang banyak. 而且他的心里火热，将耶稣的事详细讲论、谈论与教训人。 Tetapi ia hanya mengetahui tentang baptisan Yohanes. 只是他单晓得这个约翰的洗礼。 Artinya apa, sudah sekalian? 那意味着什么呢? Dia seorang yang memang luar biasa, seorang yang hebat, begitu fasih berbicara. 他是一个才能，他的口是多么的有口才。 Dia mengajarkan tentang Yesus. 他能够讲道，教人耶稣。 Semuanya benar. 全部都是对的。 Tetapi tidak lengkap. 但是没有齐全。 Sudah sekalian, tidak lengkap. Jadi dia mengajar hanya sebagian, tetapi tidak seluruhnya. 主内的弟兄姐妹们没有齐全，他教导的只是一部分，而且不是全部。 Bagaimana reaksi Aquila dan Priscilla tatkala mendengar khotbah yang seperti ini? 我们可以看这个亚基拉与百基拉的反应是怎么样，当他听到了这个亚波罗讲道的时候。 Apakah dari bawah mimbar dia mengatakan, Hei Apolos, turunlah engkau dari mimbar? 或者是在这个讲台下，他有叫喊着他，哎，亚波罗，你下来。 Sudah sekalian, kalau mereka tidak memiliki pertumbuhan yang matang, sudah sekalian, mereka juga tidak tahu ajaran Apolos benar atau salah, atau lengkap atau kurang. Jika Yajila dan Baijila, mereka tidak mengetahui Apolos所讲的道是对还是不对. Tetapi kita melihat di sini kedewasaan iman atau kerohanian Apolos dan Aquila. Mereka membawa Apolos ini kepada ke rumah mereka dan menjelaskan dengan teliti ajaran yang sebenarnya. Kalau mereka tidak bertumbuh dalam kerohanian, mereka telan mentah-mentah apa yang disampaikan oleh Apolos. Jika mereka tidak bertumbuh dalam kerohanian, kalau mereka tidak memiliki pertumbuhan rohani, mereka akan mempermalukan Apolos di depan orang banyak. Jika mereka tidak memiliki pertumbuhan rohani, mereka akan merasa dirinya hebat daripada Apolos. Tetapi tidak seperti itu bagi Aquila dan Priscilla. Dia membawa Apolos ke rumahnya dan kemudian menjelaskan dengan teliti jalan Tuhan. Inilah yang namanya kedewasaan rohani. 这个就是叫做怎么样我们在心灵上成长成熟. Pertumbuhan rohani tidak terjadi secara otomatis. 我们心灵上的成长并不是一下子就能够上升的. Perlu proses dan interaksi dengan firman Tuhan terus menerus setiap hari. Sudah sekalian, kita perlu sekali membuka telinga kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Kita mohon supaya Tuhan membuka mata rohani kita supaya kita melihat kebenaran firman Tuhan. 我们要求上帝打开我们的眼睛，我们的心窍，来学习这个圣经。 Sudah sekalian, sehingga kita bisa mempelajari dengan baik, kita menghayatinya, kita mendalaminya, kita menghafalnya, membuat kita bertumbuh dalam pertumbuhan iman kita. 主内的弟兄姐妹们，如果我们真的这样的读圣经，我们能够了解圣经里面所讲的一切，所以我们这个心灵的成长也会成熟。 Pertumbuhan rohani suami istri merupakan rahasia kebahagiaan keluarga. 一个和睦的家庭就是要看一对夫妇在心灵的成熟和成长. Bukan sekedar seiman, 并不只是如果有同样的信仰, tetapi bertumbuh bersama-sama dalam pertumbuhan iman. 但是我们要一起在这个心灵成长和成熟.
Apa yang terjadi kalau suaminya hanya bertumbuh tetapi suaminya bertumbuh namun istrinya tidak bertumbuh dalam pertumbuhan iman? 将会发生什么事情呢? 如果只是她的丈夫能够成长，而且她的妻子在心灵上不能够成长。 Apa yang terjadi juga kalau istrinya beriman dengan luar biasa dan bertumbuh dengan baik namun suaminya tidak bertumbuh? 相反的, 如果她的妻子能够成长在心灵上，反而她的丈夫不能够成长。 Kita bisa bayangkan, saudara sekalian, selalu ada keributan karena mental yang satu adalah mental kanak-kanak. 所以我们可以想象得到，一定每天他不能够争吵，因为另一方面他的思想还是好像小孩子。 Bagaimana mungkin kita bisa melayani Tuhan kalau tidak mengalami pertumbuhan rohani yang baik? 如果我们在这个心灵的成长不真正的成熟，我们怎么样来侍奉上帝呢？ Keluarga yang sehati, keluarga yang memiliki pertumbuhan iman yang baik. 就是和睦的家庭，就是是我们在这个心灵上要成长，要成熟。 Sekalipun kelihatannya membosankan membaca Alkitab, namun ini merupakan syarat untuk kita boleh bertumbuh dalam pertumbuhan iman kita. 虽然我们觉得每天都要读圣经，好像很不耐烦，但是这是唯一的。 方法，如果我们在心灵上要成长，就是我们每天都要读圣经。 Yang ketiga, mereka sehati dalam melayani. 第三就是怎么样，他们同心的侍奉上帝。 Mereka bukan hanya punya iman yang sama pertumbuhan, bukan hanya memiliki pertumbuhan yang baik, tetapi mereka juga sehati dalam bersama-sama melayani Tuhan. 他们不只是同样的信仰，同样在圣灵上成长，但是他们也是怎么样同 Dalam bagian firman Tuhan yang kita baca dikatakan Aquila dan Priscilla menyertai Paulus dalam pelayanan. 我们读的圣经，我们可以看怎么样这个亚基拉、以百特拉，他们怎么样同伴以保罗去传福音。 Di Roma maupun di Efesus mereka juga membuka rumah mereka untuk membuka persekutuan atau ibadah bersama-sama dengan orang percaya. 在罗马还是在以弗所，他们用他们自己的家开了这个聚会，使得门徒们能够参加。 Kalau kita melihat tulisan-tulisan Rasul Paulus, Paulus memuji mereka sebab mereka membuka rumah mereka untuk menjadi tempat ibadah. 如果我们读这个使徒保罗的信。 很称颂这个一对夫妇，因为他们用他们的家怎么样来做一个门徒们能够聚会的地方。 Mereka sama-sama memiliki jiwa pelayanan yang begitu tinggi. 他们也是同心有这样的心灵来侍奉上帝。 Kita bisa bayangkan kalau satu saja tidak punya jiwa pelayanan yang tinggi, sudah sekalian. 如果我们可以想象得到，如果另一方面他没有这样的心灵来侍奉上帝。 Maka akan mudah terjadi konflik di tengah keluarga. 所以在这个家庭里面就很容易发生这个争吵。 Yang satu mengatakan kita buka rumah kita untuk tempat persekutuan atau tempat ibadah. 有一个来讲就是说，我们用我们的家做一个人家聚会的地方。 Yang tidak punya jiwa pelayanan mengatakan ngapain buka rumah kita untuk ibadah repot. 如果另一方面他不是侍奉上帝的，为什么要这样麻烦用我们的家来开一个聚会？ Nanti rumah kita kotor dan sebagainya. 然后我们的家会肮脏等等。 Tetapi tidak bagi mereka, sudah sekalian. 但是不同于百基拉、百特拉。 Bahkan Paulus menyebut mereka sebagai rekan-rekan sekerja pelayanan Paulus. 所以使徒保罗就称他们为这个同工。 Mereka sebagai rekan kerja Paulus bukan hanya membuat tenda, tetapi juga bersama-sama Paulus melayani Tuhan. 他们有同样的职业，就是制造帐篷，但是在侍奉上帝上，他们也是同工。 Bahkan dikatakan dalam Roma pasal yang ke-16 ayat yang ketiga bahwa mereka itu sampai rela mau mengorbankan nyawanya bagi Paulus. 甚至圣经有记载下，怎么样他们要牺牲他们的生命给保罗。 Mereka menjadi berkat bagi banyak orang, itulah sebabnya Paulus berterima kasih kepada mereka. 他们怎么样成为了别人的父，所以保罗怎么样的很感谢他们一对夫妇。 Sudah sekalian hari ini ada keluarga-keluarga yang tidak saling melayani. 主内的弟兄姐妹们，我们可以知道。 到今为止，很多的这个家庭，他们没有侍奉上帝。 Mereka juga tidak melayani Tuhan. 他们也是没有侍奉上帝。 Ada suami yang melayani, namun istri tidak melayani, bahkan membatasi pelayanan sang suami. 有的是
她的妻子侍奉上帝，但是她的丈夫没有侍奉上帝。 Dengan kata lain, istri tidak mendukung suaminya melayani. 换句话说，就是怎么样，她的妻子不支持她的丈夫侍奉上帝。 Ada suami juga yang tidak memberikan kesempatan bagi istrinya untuk melayani. 有的也是怎么样，丈夫他不给机会他的妻子能够侍奉上帝。 Tugas istri hanya di rumah mengerjakan pekerjaan-pekerjaan seorang wanita. 因为妻子应该是待在家里，就是做家务、照顾孩子。 Keberatan sekali kalau sang istrinya sibuk dalam pelayanan di gereja. 他觉得不可能的，如果他的妻子怎么样在教会侍奉。 Tetapi juga ada suami-suami atau istri-istri sudah sekalian yang banyak di gereja namun mengabaikan tugasnya sebagai seorang mama atau sebagai seorang ayah atau sebagai seorang suami atau seorang istri. 但是也是有很多这样的夫妇，就是他们把全部的时间都放在教会里面，所以他们对这个做一个父亲或者妈妈的责任就不理了。 Kita harus seimbang. 我们一定要有平均。 Sudah sekalian alangkah indahnya jika suami dan istri sama-sama melayani Tuhan. 是一件多么美好的事情，如果丈夫或者是妻子他们互相的侍奉上帝。 Priscilla dan Aquila merupakan contoh yang sangat indah sebagai keluarga yang sehati. 百基拉、以亚基拉，他就是个很好的榜样。我们来学习他怎么样的，他们一对夫妇能够侍奉上帝。 Bukan hanya sehati dalam mencari nafkah. 同心怎么样的找？ Tetapi sehati dalam hal beriman, dalam hal kehidupan yang baru. 但是他们也是有同样的这个信仰，他们也是有同样的这个信心。 Sehati bertumbuh bersama-sama dalam membaca firman Tuhan. 而且他们也是同心的怎么样读圣经。 Terlebih lagi sehati melayani Tuhan dengan indah. 而且他们是同心的怎么样侍奉上帝。 Kiranya Tuhan menolong dan memberkati kita. 上帝帮助我们。 Amin. Amin. Mari kita masuk dalam doa syafaat. Rang wo men me tau. Bapa di surga, kami sungguh berterima kasih untuk firman-Mu pada pagi hari ini yang boleh mengingatkan kami kehidupan keluarga Priscilla dan Aquila. Keluarga yang sehati di dalam beriman kepada Tuhan, sehingga mereka memiliki hidup yang baru, pertobatan yang sejati telah menjadi bagian hidup mereka, bahkan mereka juga bertumbuh bersama-sama, merupakan modal dalam kehidupan keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Bahkan ya Tuhan, kehidupan mereka juga sehati dalam melayani Tuhan, biarlah menjadi contoh teladan dalam juga kehidupan kami masing-masing. Dan biarlah firman yang kami pelajari pagi ini tidak sekedar kami pelajari namun kami terapkan dalam kehidupan kami sehari-hari. Bapa di surga, kami bersyukur kepada-Mu karena Engkau adalah Allah pemelihara kehidupan kami yang menjaga, menolong, memberkati dan membuat kami selalu dalam perlindungan dan penyertaan Tuhan. Kami mau berdoa Tuhan untuk anak-anak-Mu di seluruh jemaat di Klasis Priangan. Tuhan yang tahu akan kondisinya. Kalau ada di antara mereka yang terkena COVID-19, ya Tuhan, mereka positif dan mereka dirawat di rumah sakit atau di tempat-tempat tertentu, kami mohon Tuhan yang boleh memberikan kekuatan, penghiburan, dan Tuhan memberikan kesembuhan bagi mereka. Kalau mereka juga mengalami dampak pandemi ini membuat mereka kehilangan pekerjaan, mereka tidak lagi mendapatkan pemasukan yang memadai dalam kehidupan ekonomi keluarga, kami mohon Tuhan yang boleh tolong supaya mereka boleh mendapatkan jalan keluar dan Tuhan yang boleh memberkati hidup mereka selanjutnya. Kami tak lupa juga mendoakan kalau ada keluarga-keluarga yang mengalami ketidakharmonisan di tengah-tengah keluarga, hubungan suami dan istri, anak orang tua, menantu dan mertua. Kami juga mohon Tuhan pertolongan-Mu bagi mereka agar kasih Tuhan yang mula-mula yang ada dalam diri mereka, Tuhan kobarkan lagi sehingga masalah demi masalah dapat diatasi dan hidup mereka boleh kembali harmonis dengan pertolongan. Kami tak lupa juga mendoakan anak-anak kami, Tuhan, yang belajar dari rumah. Tuhan memberkati agar proses belajar dari jauh ini, Tuhan, Engkau yang boleh menolong sekalipun dalam keterbatasan, tetapi biarlah mereka boleh menggunakan waktu dengan baik, mereka boleh belajar dengan baik, dan Tuhan memberkati.
Demikian juga anak-anak punya bekerja dari rumah Tuhan yang boleh menolongnya. Bapa di surga, kami tak lupa juga mendoakan Badan Pekerja Majelis Kasih Priangan. Kami bersyukur kepadamu Tuhan untuk pertolongan-Mu selama ini. Kami percaya Engkau adalah Allah Ebenezer yang telah menolong sampai di sini. Kami percaya pertolongan-Mu juga akan Tuhan terus nyatakan. Mampukan rekan-rekan Badan Pekerja Majelis Kasih Priangan agar sungguh mampu menunaikan tugas sekalipun dalam situasi yang sulit, dan mampukan mereka boleh bekerja dengan maksimal, melayani dengan maksimal, dan menjadi berkat bagi jemaat Tuhan. Kembali kami berdoa menyerahkan bangsa dan negara kami yang kami cintai. Tuhan memberkati presiden kami, wakil presiden, para menteri, para wakil-wakil rakyat, pemimpin-pemimpin dari tingkat pusat hingga tingkat daerah, bahkan di pelosok sekalipun. Mampukan mereka menjalankan tugas-tugas dengan penuh kebijaksanaan dan kearifan. Mampukan ya Tuhan pemerintah kami mengatasi pandemi ini agar sungguh mereka diberkati oleh Tuhan. Demikian juga tatkala menangani masalah ekonomi dan keamanan negara, Tuhan yang boleh tolong. Kembali Tuhan, kami berdoa menyerahkan diri tiap-tiap kami. Tuhan memberkati kami, Tuhan yang boleh menolong kami dan menjadikan kami alat berkat. Kami bersyukur, kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Marilah kita bersama dengan umat Allah di masa yang lalu, masa kini, dan masa depan, mengingat pengakuan iman pada baptisan kita menurut pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. Rang wa men in li tai xin jin ho jiang lai zhong xin tu yi xin tu shi tu xin jin rang wa men hui xiang men shou xi de chen nuo wo xin shang di quan neng de fu chuang zao tian di de zu wo xin wo zu ye shu ji du shang di de du sheng zi ying sheng ling gan yin yong tong zhen li ma li ya suo shen zai ben diu bi la duo shou xia shou nan bei ding yi shi zi jia 受死埋葬降在阴间，第三天从死人中复活升天，坐在全能父上帝的右边，将来必从哪里降临审判活人死人。我信圣灵，我信圣而公的教会，我信圣徒相通，我信罪的赦免，我信身体复活，我信永生。阿们。Bapak Ibu Saudara sekalian yang dikasihi oleh Tuhan, diberikan kesempatan untuk memberikan persembahan. Persembahan bisa diberikan kepada jemaat gereja saudara masing-masing, baik dengan cara transfer maupun dengan cara mengumpulkannya di dalam amplop dan memberikannya pada saat ibadah onsite akan berlangsung nantinya. 你们的奉献可以汇款到你们自己的教会，或者是你们存在信封，如果可以上场聚会的时候，我们就去教会。 Yeremia 33 ayat 11b akan menjadi pengantar persembahan. Bersyukurlah kepada Tuhan semesta alam, sebab Tuhan itu baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Sambil mempersembahkan korban syukur di rumah Tuhan, sebab aku akan memulihkan keadaan negeri ini seperti dahulu, firman Tuhan. Fengxian jin sun, Yeremia 33:11, yao chun xie wan jin zi ye ho hua, in ye ho ben wei shan, ta de ci ai yong yan chang chun, yu you feng gan xue ji dao ye ho hua dian zhong zi ren de shen yin, in wo bi shi zi di bei lu de ren gui hui, he qi chu yi yang, zi shi ye ho hua shuo de. Kita akan memuji Tuhan dari KPPK 217, ingat akan nama Yesus.
Persembahan kita di hadapan Tuhan. 我们仍然站立，我们进入奉献祷告。 Tuhan Allah Bapa kami yang bertata dalam kerajaan surga, kami bersyukur kami boleh diberikan kesempatan untuk beribadah pada hari ini. Meskipun hanya berjalan secara virtual, kami beribadah di rumah masing-masing. Kiranya ini tidak mengurangi kerinduan hati kami untuk bertemu dengan Tuhan. Ya Tuhan, kami juga telah mendengarkan firman Tuhan, kiranya kami boleh melakukannya di dalam kehidupan kami, melayani keluarga kami, dan juga melayani Tuhan di dalamnya. Kiranya kami boleh tetap sehati di dalam keluarga kami. Kami juga telah mempersembahkan persembahan kami pada hari ini. Ya Tuhan, kiranya apa yang kami persembahkan ini boleh untuk pekerjaan tangan Tuhan di muka bumi ini. Dan kiranya Engkau berkenan memakai persembahan kami ini untuk kemuliaan nama Tuhan sendiri. Terima kasih ya Tuhan, kiranya kami boleh tetap menjadi anak Tuhan yang taat akan firman Tuhan di dalam kehidupan kami. Inilah setiap doa kami, hanya di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Masih dengan tetap bangkit berdiri, mari kita bersama-sama kembali ke keluarga kita masing-masing. Kita mau tetap setia melayani Dia. 我们仍然站立，我们在我们的家庭里面，我们怎么样全家要诚恳的来到上帝面前，忠诚于上帝。 Tetap sehati bersama dengan keluarga, bukan hanya tinggal serumah, tetapi sehati di dalam Tuhan. 我们同心的在我们家庭里面，但是我们也是同心在这个上帝面前。 Doxology. 赞颂乐。 Dengan pertolongan Tuhan dan jadilah keluarga yang sehati dan terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin.